كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منهاج الطالبين وعمدة المفتين، تأليف الإمام العلامة المجتهد محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي، رحمه الله تعالى. كتاب الطهارة. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب يسر ولا تعسر وتمم بخير وبك نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Цул тӀаьхьа Китабу ттахӀара цӀаналла юьйцу дакъа ду хӀара, ламаз эцарехь, фард лийчар тӀедаккхарехь, нажас хӀума дӀаайъара, и шадолу хӀума юкъадогӀу, цӀаналла юьйцу дакъа. Кхузахь хи дуьйцу хӀара. И ламазан цӀано ян мегаш долу хи дуьйцу хӀара. قال الله تعالى, АллахӀа боху: وأنزلنا من السماء ماء طهورا. وأنزلنا, оха доссийна, من السماء, стигалара, ماء, хи, طهورا, ша цӀена а долуш, кхин хӀума цӀанъеш а долуш. Имам Нававис боху: ويشترط لرفع الحدث والنجس. يشترط, бехкам хӀоттабо, لرفع الحدث, ламаз карахь ца хилар дӀаайъарна а, والنجس, нажас хӀуманах цӀано ярна а бехкам хӀоттабо, ماء مطلق, хи, мутлакъ долуш долу хи. Мутлакъ бохург хӀун ду, وهو, иза, ما يقع عليه اسم ماء بلا قيد, шена тӀехь хи аьлла цӀе лелош долу хи ду иза, цхьанне хӀуманца схьакъаьстина а доцуш. ماء الورد аьлла, масалан, цхьа шена тӀе кхин цӀе а тоьхна, схьакъаьстина а доцуш, деккъа хи аьлла, шен цӀе йоккхуш дерг ду иза, хецна дитина, тесна дитина хи ду иза. فالمتغير, хийцаделларг, بمستغنى عنه, шех кхачо йолчу хӀуманца хийцаделла долуш долу хи, كالزعفران, тера шекъа деш, шех шекъа деш цхьа буц, хӀума ю-кх иза. تغيرا, хийцадаларх а, يمنع إطلاق اسم الماء, хи аьлла шена тӀехь цӀе лелаяр юхатухур йолуш. И хийцаделлехь а, غير طهور, и цӀена дац хьуна боху. Я цо кхин хӀума цӀана а ца йо хьуна, цуьнца ламаз эца а, хи фард тӀера даккхара а, нажас хӀума дӀаяккха а ца мега. ولا يضر, зе дийр дац хьуна, تغير, хийцадаларо, لا يمنع الاسم, хи аьлла цуьнан цӀе дӀайоккхуш яцахь. ولا متغير, хийцаделлачо зе дийр дац хьуна, بمكث, Ӏаьрца, латтарца, лаьттина хийцаделлехь, وطين, я поппар санна хийцаделлехь, وطحلب, тӀаккха цхьа хи тӀехула хуьлуш йолу цхьа баьццара хӀумаш ю-кх уьш, церан зе дийр дац хьуна боху. وما, оцу хӀумано зе дийр дац хьуна, في مقره وممره, эцу хи чохь ша лаьтташ йолу я охьайоьдуш йолу хӀума юй, эцу хӀуманца а зе дийр дац хьуна боху. Масалан, цхьа туьхан тӀехула охьадоьдуш хи хилча, иштта, цо зе дийр дац хьуна боху. وكذا, иштта, متغير, хийцаделлачо, بمجاور غير مخالط, то есть дӀаийна йоцуш йолу хӀума юй, эцу хинах дӀа ца уьйш йолу хӀума юй, цо а зе дийр дац хьуна боху, كعود, иза цхьа дечиг ю-кх, иза дечигега тера, ودهن, тӀаккха деттега тера, أو بتراب, я латтега тера, طرح, чукхоьссина долу, في الأظهر, Азхарангахь. Азхар хӀун ду элира, имам ШафиӀи шина дашах я шорта дешнашах цхьаъ ду элира, вайна قوي الخلاف, قلت أزهر элира, وإلا فالمشهور элира. ГӀерара, Азхар аьллехь, кхунна дуьхьал долуш долу дош а чӀогӀа далил долуш ду-кх. Иштта имам ШафиӀи дешнашах тӀаккха гӀолехь дерг ду хӀара. ويكره, карахӀат ду хьуна боху, المشمس, малхала доьлла долуш долу хи дуй иза, ду бовха мехкашкахь малхала доьлла долуш долу хи. والمستعمل, лелийна долуш долу хи, في فرض الطهارة, тӀаккха фард ламаз, фард цӀано еш лелийна долуш долу хи, قيل, аьлла, ونفلها, суннатан лелийна долуш долу хино а йо аьлла. Иза غير طهور, цӀена дац хьуна боху, في الجديد, жадидангахь. Ша хӀокхо элира-кх, فإن قلت في الجديد ша аьллачехь, فالقديم خلافه аьлла. къадим долу дош, иза а кхуьнан дуьхьал ду хьуна аьлла. И цӀена ду аьлла хилла къадимангахь. فإن جمع قلتين, и хи нагахь санна шина къуллате кхачахь, кхин тӀаьхьа дуьйцур ду, къуллат мел ю ши къуллат. فطهور, тӀаккха и цӀена ду хьуна боху, في الأصح, асахьунгахь. في الأصح аьлча, хилаф чӀогӀа йолу дела олуш ду-кх иза. Иза асхьабаши мазхӀабера Ӏелимнехан шина дашах ду-кх иза. Хилаф чӀогӀа хилча асахь эр ду, وإلا فالصحيح эр ду. Хилаф гӀо дуьхьал долуш долу, мукъабил долуш долу деш, тӀаккха далил чӀогӀа дацахь, сахьихь эр ду аьлла дара. ТӀаккха ولا تنجس قلة الماء بملاقاة نجس. Иштта, ولا تنجس, нажас хир дац хьуна боху, قلة الماء, ши къуллат долуш долу хи, بملاقاة نجس, нажас хӀума чу йожарца. فإن غيره, оцу чу кхоьссина йолчу нажас хӀума и хийцахь, فنجس, тӀаккха и нажас хир ду хьуна боху. فإن زال تغيره بنفسه, иза и хийцадалар ша оцу хица дӀадалахь, нагахь санна хийцадалар дӀадалахь, أو بماء, я хицанна дӀадели цуьнан, طهر, тӀаккха цӀанлур ду хьуна иза боху. أو بمسك, миск чу даларца дӀадели цуьнан иза, бехдалар, хийцадалар, وزعفران, я заӀфаранаца дӀадели цуьнан иза, فلا, тӀаккха и цӀена хир дац хьуна боху. وكذا, иштта, تراب, латта а ду хьуна боху, وجص, гипс а ю хьуна боху, في الأظهر, азхӀарангахь. ودونهما, и ши къуллат дацахь, а шина къуллатал кӀезиг далахь, ينجس بالملاقاة, и нажас хӀума мел кӀезиг елахь, чу ма кхоьссинехь сразу нажас хуьлуш ду хьуна и хи боху. فإن بلغهما بماء, нагахь санна, и чу кхоьссина, нажас хӀума чу кхоьссина, боьха ду иза. И ши къуллате и хьалакхачахь хицанни, кхечу хицан, цӀена хицанни, ولا تغير, хийца а ца делла иза, и ши къуллат хьалийша, فطهور, тӀаккха и цӀена ду хьуна боху. ولو كوسر بإيراد طهور فلم يبلغهما لم يطهر. ولو كوسر بإيراد طهور, цӀена хи тӀедалийчахь, цӀена хи тӀе а далийна, дуккха а хили иза, فلم يبلغهما, ши къуллат хьала ца кхечи иза, لم يطهر, тӀаккха и цӀанлур дац хьуна боху. وقيل, аьлла, طاهر, цӀена ду аьлла иза, ولا طهور, кхиниг цӀандеш дац иза, ламаз эца ца мега цуьнца, иштта кхин хӀума цӀанъеш дац, и ша цӀена ду иза аьлла. ويستثنى, юккъера доккхуш ду хьуна боху, юккъера доккхуш ду хьуна боху, ميتة, елла йолуш йолу хӀума, لا دم لها سائل, шена Ӏенаш цӀий а доцуш елла йолуш йолу хӀума ю иза. فلا تنجس مائعا, тӀеда хӀума цо нажас ца йо хьуна, على المشهور, машхӀурангахь. وكذا, иштта, في قول, цхьана дашехь ду хьуна боху, نجس, нажас ю, لا يدركه طرف, бӀаьрса тӀе а ца кхочуш нажас чу йоьшехь, хьан бӀаьрзано лаца а ца лоцуш нажас йоьшехь, нажас ду хьуна иза аьлла боху. قلت, ша боху имам Нававис, ذا القول أظهر, иза азхӀар ду и дош, والله أعلم. والجاري, лелаш дерг хи, лелаш долу хи, كالراكد, сецна долчуьнга тера ду хьуна боху, сецна долчун хьукмангахь ду хьуна боху лелаш долу хи. وفي القديم, къадимангахь аьлла, لا ينجس بلا تغير, хийца ца деллехь, зе дийр дац аьлла. Лаьтташ долу хи, лелаш долу хи, мел дукха, мел кӀезиг и далахь, чу нажас хӀума йоьшча, и хийца ца деллехь, цо зе дийр дац хьуна аьлла, къадимангахь делахь, кхо ша къадим алахь, فالجديد خلافه, жадид дерг цуьнан дуьхьал ду хьуна элира. والقلتان, ши къуллат мел ю, 500 رطل, тӀаккха 500 ритл ю-кх, بغدادي, Багдади, Багдад, تقريبا, герга, 500 ритл герга ю иза, في الأصح, асахьунгахь. Иза литрашка яьккхича, 216 литр ю, гӀолехь ерг, 200 литр, 200 литр олу Ӏелимнаха. 200 литр чу нажас хӀума йоьшча, иза хийца ца хийцахь, хи хийца ца хийцахь, зе дийр дац. والتغير المؤثر, иза بطاهر أو نجس. والتغير, хийцаялар, хийцадалар хӀун боху, и хи хийцадалар, المؤثر, ша асар деш, зе деш, хийцадалара, بطاهر, цӀеначуьнца хуьлийла иза, дуккха а долуш, أو نجس, я нажис хӀуманца хуьлийла иза, мел кӀезиг далахь, хийцадалар бохург ду, муха хийцаделча, хийцадалар олу вай, хьан дӀайолийчхьана, ну, и хийцадалар бохург ду аьлча, طعم, чам, أو لون, я бос, أو ريح, я хьожа. Чамми, босси, хьожий, эцу кхаа хӀуманца хийцаделлехь. Мел дукха далахь, я и кӀезиг а долуш, я нажас хӀума чу яьжехь, иза ду хьуна боху хийцадалар. ولو اشتبه, эделчахьа, ماء طاهر, цӀена хи, بنجس, нажис долу хинца. Масалан, хӀокху цхьана пхьегӀи чохь хаза, цӀена хи ду, вукху пхьегӀи чохь нажас хӀума чу йоьжна, нажас хи ду-кх. И шиъ а хьуна цаьршиннах билггал цӀена хи муьлхарг ду ца хаьа, اجتهد, иджтихӀад дийр ду, къахьоьгур ду, цӀенниг муьлхарг ду, хьожур ву, чу хьаьжжина, хьожа яьккхина, чам баьккхина. وتطهر, иджтихӀад дина, хьайна гӀолехь ду аьлла хеттачуьнца, وتطهر, ламаз оьцур ду, я цӀанво йийр ю ахь, بما ظن طهارته, хьайна и цӀена ду моьттучуьнца. وقيل, аьлла боху, إن قدر, ницкъ кхачахьа, على طاهر بيقين, билггала цӀена хи кхечанхьа хьайна дуй хаахьа, فلا, тӀаккха иджтихӀад дийр дац ахь, ламаз оьцур дац ахь оцу хӀинца боху. والأعمى, бӀаьрзе верг, كبصير, тӀаккха са гуш волчуьнга тера ву хьуна боху эцу хӀумангахь, في الأظهر, азхӀарангахь. أو ماء وبول, я хи, хьатӀа а эделчахь, цӀена муьлхарг, хи муьлхарг ду ца хууш, цӀена хи, لم يجتهد, тӀаккха иджтихӀад дийр дац хьуна боху, على الصحيح, сахьихьангахь. بل, бакъдолуш, يخلطان, и шиъ а эдийр ду, эдина дӀа Ӏанийна цхьаъ дийр ду, ثم يتيمم, тӀаккха таяммум дийр ду. Таяммум дийр ду. أو وماء ورد, тӀаккха ماء ورد цанни, цхьа роза хи ду-кх иза. Эцуьнца цанни эделча, توضأ, ламаз оьцур ду, بكل مرة, хӀоранца цхьаццуза. ХӀокхуьнца цхьа уза, эцуьнца цхьа уза. وقيل, аьлла, له الاجتهاد, иджтихӀад а дийр ду аьлла. ИджтихӀад дар ду цуьнан аьлла. وإذا استعمل ما ظنه, шена моьттург цо лелийчахь, масалан, хӀара цӀена ду-кх аьлла хеттачуьнца ламаз ийци цо, أراق الآخر, важа дӀа Ӏанор ду боху. فإن تركه, цо и дӀа а ца Ӏанош диччахь, وتغير ظنه, цуьнан ойла хийца а елчахь, لم يعمل بالثاني, шолгӀачуьнца цанни Ӏамал йийр яц, على النص, нассанца цанни. بل, бакъду, يتيمم, тема дийр ду цо, بلا إعادة, юхадар а доцуш ламаз, في الأصح, асахьхьунгахь. ولو أخبر, тӀаккха цуьнга дийцчахь нагахь санна, بتنجسه, и нажас хиларца, مقبول الرواية, ша шен дош къобалдеш верг вуй, тӀаккха нийсо еш волуш, хьекъал чохь волуш, пхийттара ваьлла а волуш, оцо цуьнга дийцчахьа, وبين السبب, цо билгал дичахь, иштта оцу хӀуманна дера нажас ду хьуна аьлла, цо билгал дичахь, أو كان فقيها, я факъих, фикъхӀ хууш ву иза, موافقا, хӀокхуьнан мазхӀабехь а волуш. ТӀаккха сабаб билгал ца дичи, хӀокхуьнан мазхӀабехь хилча, хӀокхуьнан мазхӀабехь нажас ву ю яц, хаа ма хаьа, цуьнан хи цӀена маца хуьлу, ца хуьлу. اعتمده, цуьнан тӀе тевжар ву хьуна иза боху. ТӀаккха бахьана билгал динчун я мазхӀабехь волуш, и нажас ду хьуна и хи аьллачунна тӀе тевжар ву боху иза. ويحل استعمال كل إناء طاهر. ويحل, хьанал ду, мегар ду хьуна боху, استعمال كل إناء طاهر, хӀора цӀена пхьегӀа лело, إلا ذهبا وفضة فيحرم, деши, дети йоцург, и шиъ а хьарам ю хьуна боху. وكذا, иштта, اتخاذه, и эцар, дӀайиллина латтаяр, лелаяр хьарам ду хьуна, في الأصح, асахьхьунгахь. ويحل, хьанал ду хьуна боху, المموه, тӀаккха деши цанни кечйина, тӀе басарийна олу иза, тӀе деши хьаькхна, я дети хьаькхна, пхьегӀа хьанал ю хьуна, في الأصح, асахьхьунгахь. والنفيس, еза пхьегӀа, كياقوت, якъутега тера ю хьуна боху. Якъута, и драгоценный камень олу и бу, في الأظهر, азхӀарунгахь. وما دبب, йомиллинарг, بذهب, дешица, أو فضة, я детица, ضبة كبيرة, йоккха йома ю иза, لزينة, хазаллина йиллина ю иза, حرم, хьарам ю хьуна боху. أو صغيرة, я жима ю иза, بقدر الحاجة, хьаштдон барамехь йиллина, فلا, тӀаккха хьарам яц хьуна иза боху. أو صغيرة, я жима ю иза, لزينة, хазаллина йиллина, أو كبيرة, я йоккха ю иза, لحاجة, хьаштдон йиллина, جاز, тӀаккха мегар ду хьуна боху, في الأصح, асахьхьангахь делахь карахӀат ду и. والضبة موضع الاستعمال كغيره في الأصح. Иза ахь лелош йолу метте, масалан, и пхьегӀа чуьра яа ю, хи молчу метте, и хьалочу метте ахь йиллинехь, и кхечанхьа хьан йиллинчу санна ю хьуна боху асахьхьангахь. قلت, ша боху имам Нававис, المذهب, мазхӀаб, тӀаккха и ихтилаф шайохьуш азара гӀолехь дерг, تحريم ضبة الذهب مطلقا والله أعلم. Деши, тӀаккха йома йиллинарг, и хьарам ю хьуна боху مطلقا, муьлхха хьолехь, والله أعلم، والحمد لله رب العالمين.